qui a bien décollé là. Ah oui, t'as vu, c'est beau hein. Il y a des mecs pour chez moi, les mettre dans le salon. Lol. Ça éclairait bien. Ça fait un petit peu de fumée, on donne une mode de nuit. Allez. Ça, mon garçon, c'est du 150 qui monte. Pas du 75, ah oui. Tu vois le 75 que j'ai? Voilà. Bien, c'est là. Sans les petits morceaux de poudre qui tombent sur toi. C'est agréable alors que j'ai fait un c'est joli, ça j'aime bien ça. Petite chandelle romaine, comme ça c'est joli. Ça c'est frisson. Ah, ça c'est pareil, petite chandelle romaine. Oula. Elles sont vachement jolies les violettes.
Ça, je peux en avoir aussi, c'est machin là, celle-là. La poudre qui tombe dans les yeux, c'est bon. Mais j'en ai 3 en 75 et 4 en 50. Ah, c'est électronique. Ouais, mais c'est bien ça. Ça y est, ça décolle. Viens en bas, viens en bas, viens en bas, viens en bas, viens en bas. Des marrondeurs de 150, c'est violent, hein? C'est pas faux.